Ratu Ida Sri Begawan sané maraga suci sané dahat wangiang titiang. Palungguh Gubernur Bali sané mustikayang titiang. Ketua DPRD Provinsi Bali sané kaangganin olih anggota Komisi 4 sané wangiang titiang. Sekretaris Daerah Provinsi Bali kasarengin Ibu Widiasmini Indra sané wangiang titiang. Anggota Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali sané wangiang titiang. Maraga Bupati, Wali Kota utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Kepala Perangkat Daerah Provinsi Bali, para rektor, taler Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun prasida rauh ring rahinané mangkin sané wangiang titiang. Puja pangastuti majeng ring Ida Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugraha miwah pasuécan Ida, mawastu ring galah sané becik puniki, Ratu Ida Dané sareng sami prasida rauh mapupul iriki, jagi nyarengin pamargin acara sané dahat mabuat pisan. Inggih punika panutupan Bulan Basa Bali sané kaping pitu warsa 2025. Dumugi sangkaning pasuécan Ida Hyang Widi Wasa, sih wara nugraha, setata micayang karahayuan karahajengan sareng sami. Taler atur uningayang titiang, acara puniki taler prasida kapiarsayang ring channel YouTube Pemerintah Provinsi Bali. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, ngawitin pamargin acara ring rahinané mangkin, Ratu Ida Dané tunas titiang mangda ngadeg. Nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya, tiga stansa. Kalanturang antuk pangrastiti sané jagi kaenter olih Ida Sri Begawan Putra Nata Nawawangsa Pamayun. Om Swastiastu. Angayu bagia ring rahina mangkin. Ring jagat Bali sampun madué catraning ikang jagat dumugi mangguh kasukertan lan kasubagian jagat Bali sareng sami. Lan para uleman sareng sami ngiring sareng-sareng ngrastiti manut ring kayun utawi tata cara suang-suang. Ngrastiti ngawitin. Om sirastu tat astu astu namah swaham. Om jawatri wak paramita padani dani widur brahmimani sina guha trini nihita nayanti turiyam wasamanu asya wedanti yawat brahma wisitam tawat diwa yawat yawa pratiwi tawat itat aham epawatayu prawami abrahmanam wanam wiswa aham rasti sanggamani wasunam tasya sanudra adi wikasanti tena jiwanti parasacatata drestawa rupa yapnoti satyanti prajapati. Om Santi Semerti Jagatem. Om Hyang Prama Wisesa pinaka witning kahuripan lan basa sabda maring catur wargia lan manusa pinaka para pasyanti, madyama lan waikarti, sane prasida nelebang lan nguncarang tata titi basa basita, prasida pinaka manusa wicaksana ring rahina sane mautama puniki, sane secara paingukir tanggal Masehi 1 Maret 2025, magenah ring Gedung Ksirarnawa Art Center Denpasar. Pinaka panyineb bulan basa kaping pitu, mamurda jagat getih jagra hita samasta. Mangda yukti-yukti catur basa basita nglimbak ring jagat samasta puniki, mangda metu manah basa laksana wenten ring satungkeb buana puniki, sakadi kawéntenan Sang Hyang Widi Wasa, Maha Agung, Maha Wicaksana, maha nglimbak ring jagat puniki, sané ngubin langit, akasa lan pertiwi, mangda basa Bali nyusup ring para jana sabumi, sakadi angin basa sané ngebekin jagat puniki, prasida dados uger-uger, lan praketring jagat nemu jagat tata tentrem kerta raharja gemah ripah loh jinawi. Bahasa sané utama manunggal sareng buana agung lan buana alit, sakadi toya ngrangsuk ring akasa pertiwi, lan sami kauripané mangguh kasubagian lan sukacita. Ong Hyang Widi Wasa, nugrahaken basa basita ring krama Bali, mangda waket tur satia ring basa, aksara lan ageman Bali. Santukan satia lan amerta pinaka akah kauripan prajanané. Om Hyang Prama Wisesa, mangda basa, aksara, ageman Bali prasida ngetiang jagat sané tentrem, sutrepti, rahayu lan sukacita. Inggih, pangrastiti puput, suksema. Inggih, matur suksma, Ratu Ida Dané sareng sami durus mawali malinggih. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring bulan basa Bali warsané puniki sampun kamargiang makudang-kudang parikrama salami sawatara asasih. Sapunapi pamargin bulan basa Bali punika? Ngiring piarsayang ring video kembang rampé bulan basa Bali kaping pitu warsa 2025. Mrajegang nyingkirang basa, aksara miwah sastra Bali. Basa Bali kaping pitu warsa puniki munggahang patitis jagat eti jaga samasi. Suksmaning manah aturan titiang niki, nika taler saking Penyuluh Basa Bali. Sipisan anggén nglestariang ngurdiang bahasa taler sastra Bali. Lestariang sastra, basa miwah aksara sané wénten ring Bali. Setata nglanturang malih parikrama pacentokan wimbakara masatua Bali, mangdané para ibu-ibu prasida ngatuturang napi satua-satua sané sampun lestari. Ning niki wantah becik pisan maka tetamian leluhur sané luwih utama. Ngaturaken parama suksma majeng ring Bapak Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, pinaka murdaning jagat Bali, duaning sangkaning pikangkam dané, pemerintah Provinsi Bali prasida malih mapangayah ngupapira lontar pinaka tetamian lelangit ring sajebag jagat Bali. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, salanturnyané inggih punika atur piuning Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Durus galah katur. Ratu Ida Dané sareng sami, sedereng titiang matur, ngiring nguncarang puja panganjali. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Ratu Sri Begawan Putra Nata Nawawangsa Pamayun, sané banget singgihang titiang. Sané kusumayang titiang Palungguh Gubernur Bali, Bapak Doktor Insinyur Wayan Koster. Sané wangiang titiang Bapak Sekretaris Daerah Provinsi Bali, sarengin antuk Ibu. Ketua DPRD Provinsi Bali, utawi sané ngangganin dané. Forum Komunikasi, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali, utawi sané ngangganin dané. Bupati, Wali Kota se-Bali, Kepala Perangkat Daerah Provinsi Bali, lan Kabupaten Kota sejebag Bali, para rektor perguruan tinggi sejebag Bali, pimpinan lembaga pusat lan daerah ring sajebag Bali, taler para atiti sami sane nenten prasida antuk titiang nyarca siki kalih sane banget tresna sihin titiang. Puja pangastuti angayu bagia katur majeng ring Hyang Widi Wasa, sane dahating sueca ngicenin karahayuan miwah karahajengan wastu pamargi Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 prasida mamargi antar manut kadi pangabdi. Majeng ring para atiti sareng sami, lugrayang titiang ngaturang swasti prapta ring acara panutupan Bulan Basa Bali warsa 2025, matur suksema antuk pangrauh Ida Dane sampun prasida nagingin minakadi pinunas titiang. Bapak Gubernur miwah para atiti sane subagia titiang, lugrayang mangkin titiang ngatur nguningayang parindikan pamargin Bulan Basa Bali sane kaping pitu warsane puniki sakadi ring sor. Kapertama, Bulan Basa Bali warsane puniki sampun prasida mertiwiang patitis jagat kerti jagra hita samasta. Nyuksemayang Bulan Basa Bali pinaka lingga stana nyiwi basa, aksara miwah sastra Bali, pinaka wit ngwangun jagra, ngulati jagadhita utawi harmoni semesta raya. Kaping kalih, acara mamargi salami asasih ngawit saking tanggal 1 ngantos tanggal 1 Maret, 1 Februari ngantos tanggal 1 Maret 2025. Acara pamungkah kadagingin antuk sesolahan sane mamurda Sewaka Kurma Raja, marupa paiguman seni tradisi miwah teknologi modern. Sapisanan taler kamargiang utsawa utawi festival nyurat lontar tur ngetik aksara Bali antuk keyboard, kamiletin olih 500 sisya SMA, SMK miwah perguruan tinggi sajebag Bali. Kaping papat, widyatula utawi seminar maosang indik panglimbak miwah pawigunan font aksara Bali ring makudang-kudang platform media, miwah acara bedah lontar sane maosang Lontar Buana Purana. Acara puniki kamiletin olih 356 diri pamilet. Wimbakara utawi lomba akehnyane 12 wimbakara mamargi antar kasarengin olih 865 diri pamilet, 805 pamilet. Asapunika taler kriyaloka utawi workshop maosang indik ngawigunayang basa, aksara miwah sastra Bali ring konten digital kreatif, ngawigunayang media sosial angge nglimbakang basa Baline. Acara puniki kamiletin olih 261 diri pamilet. Reka aksara utawi pameran Dharma Wakya sane nyinahang panglimbak utawi transformasi basa, aksara miwah sastra Bali ring teknologi miwah industri kreatif. Acara puniki kasarengin olih komunitas kreatif, UMKM, tur lembaga pendidikan. Kirang langkung ring 2.500 diri krama Bali sane rauh ring acara reka aksara utawi pameran puniki. 2.500 yang datang menonton pameran. Sane anyar ring Bulan Basa Bali warsane puniki inggih punika wenten genah melajah kane kawastanin genah melajah ramah anak. Iriki alit-alit katuntun melajah mabasa Bali olih para guru saking FK MGMP Basa Bali miwah saking Universitas Hindu Negeri Ida Bagus Sugriwa, I Gusti Bagus Sugriwa, Denpasar. Wenten 420 sisya SD sajebag Denpasar ngamiletin acarane puniki. Kaping sia, wenten konservasi lontar, inggih punika pamargi ngupapira lontar-lontar druen masyarakat ring kota utawi kabupaten, malarapan antuk mersihin, ngwilangin, tur masikiang daging-daging lontar punika. Acara puniki prasida ngupapira 469 lontar druen krama Bali. Tur pacang terus jagi pacang kamargiang salami warsa puniki, panyuluh basa Bali kantos sida ngupapira 1.500 lontar. Target kita 1.500 yang akan dirawat, Pak Gub, pada tahun ini. Kaping 10 wenten panganugrahan Bali Kerti Nugraha Mautama, wantah penghargaan sane pinih utama ring wewidangan basa, aksara miwah sastra Bali. Ring warsane puniki, penghargaan wantah kamanggehang ring Adiri Sujana pinaka Jayanti. Malih jebos, ledang arsa tunas titiang Bapak Palungguh Gubernur Bali mangda nyuksrahang pikolih panugrahan sané sampun inucap. Panugrahan niki marupa piagam penghargaan lan wénten taler berupa jinah 100 juta rupiah, Pak Agung. Palungguh Gubernur Bali sané kusumayang titiang, pamargi Bulan Basa Bali warsané mangkin sida sumuyug ngawit saking désa, kecamatan, kabupaten, kota ring Provinsi Bali, taler lembaga pendidikan miwah lembaga-lembaga siosan. Sakéwanten kantun taler wénten wewidangan sané madrué kapiambeng mawinan déréng prasida ngamargiang Bulan Basa Bali. Manut data sané kasadokang ring prawartaka kantos rahinané mangkin, kawéntenané sakadi puniki. Saking 1.500 désa adat sajebag Bali, sané ngamargiang Bulan Basa Bali wantah 1.887. Malih 13 désa adat sané déréng ngamargiang Bulan Basa Bali. Titiang ngaturang suksma niki, Kabupaten Jembrana, Buleleng, Tabanan, lan Gianyar jangkep sampun nglaksanayang Bulan Basa Bali. Selanturnyané, saking 716 désa utawi kelurahan sané ngamargiang wantah 367 désa utawi kelurahan. Malih 49 désa utawi kelurahan sané déréng ngamargiang Bulan Basa Bali. Niki yang mendapatkan juara sané jangkep niki, Pak Gub, Kota Denpasar, Kabupaten Karangasem, lan Tabanan. Napi mawinan kadi sapunika, niki kapiambeng pamargi ring suang-suang désa adat, taler désa ring kelurahan mapaiketan ring kawéntenan prabea utawi anggaran, kawéntenan désa adat anyar sané wau kawentuk, kantun ngamargiang upacara agama miwah sané lianan. Ring wewidangan lembaga pendidikan sané dados amongan pemerintah Provinsi Bali, inggih punika SMA, SMK utawi lan SLB, kawéntenané sakadi puniki. Saking 182 SMA sajebag Bali, wantah 131 sané ngamargiang basa Bali. Malih 21 déréng ngamargiang. Sakéwanten, niki hébat, Bapak Gub, saking 170 utawi 170 SMK miwah 15 SLB sajebag Bali jangkep sami nglaksanayang Bulan Basa Bali. Tiosan ring punika, perguruan tinggi taler akéh sané ngamargiang Bulan Basa Bali sakadi Universitas Udayana, UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Undiksha Singaraja, Universitas PGRI Mahadewa, Setah Mpu Kuturan Singaraja, Instiki, STKIP Amlapura, miwah sané lianan. Mapaiketan ring panglimbak jagat sakadi mangkin, nénten sida lempas ring kawéntenan média sosial. Puniki taler dados genah sané becik anggé sarana nglestariang basa Bali. Mawinan malarapan média sosial, Instagram lan Facebook, wénten sawatara 2 yuta viewer sané sampun iring titiang nonton tur ngamiletin sakancan acara ring pamargin Bulan Basa Bali warsané puniki. Palungguh Gubernur sané banget kusumayang titiang, sakadi punika mungguing atur piuning titiang sajeroning negepin pamargin Bulan Basa Bali warsané puniki. Nénten lali titiang aturang parama suksma majeng ring linggih Gubernur Bali, Wakil Gubernur Bali, Ketua DPRD Provinsi Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, saha nayaka praja manggala OPD sami miwah OPD kabupaten kota. Sapunika taler ring para angga prawartaka pangremba acara, utaminyané pisan Lembaga Basa, Aksara miwah Sastra Bali, pamekas tim kurator sané serahina iring titiang mapaiguman ngrencanayang pamargin acara mangda prasida mamargi antar labda karya tur manut ring pangapti. Selanturnyané titiang nunas ledang arsa, Palungguh Gubernur Bali micayang darma piteket sapisanan nutup acara Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 tur ngluncurang patitis Bulan Basa Bali kaping 8 warsa 2026. Matur suksma, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, ring pamargin Bulan Basa Bali puniki sampun kamargiang silih sinunggil parikrama inggih punika wimbakara utawi lomba. Salanturnyané ring galah mangkin ngiring piarsayang penampilan sané ngamolihang Jayanti Siki miwah Jayanti Kalih ring wimbakara wiwada utawi débat mabasa Bali. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami, sané mangkin ngiring piarsayang parajayanti wimbakara wiwada utawi débat, sajeroning acara Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025. Antuk punika, tunas titiang mangdané rauh ring ajeng, Jayanti saking Kabupatén Badung. Durusang ngrereh genah ring sisi kelod pinaka sekaa tungkas. Sapunika taler titiang matur, majeng Jayanti saking Kabupatén Gianyar. Durusang ngrereh genah ring sisi kaler pinaka sekaa cumpu. Inggih. Sané mangkin katur galah nyinahang angga sané pacang kawitin titiang majeng ring sekaa tungkas. Antuk punika, inggih durusang. Inggih, suksma antuk galah sané sampun kapaica ring pasikian titiang. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, lugrayang titiang nyinahang angga. Wastan titiang Ni Putu Hening Kalia Duantini pinaka pawicara kapertama. Ring sisi tengen titiang. Wastan titiang I Putu Gedé Widya Adnyana pinaka pawicara kaping kalih. Ring sisi kiwa titiang. Wastan titiang I Gusti Ngurah Satria Damarnata pinaka pawicara kaping tiga. Titiang pinaka Duta Kabupatén Badung. Rahayu, rahayu, rahayu. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih. Sané mangkin kalanturang nyinahang angga saking sekaa cumpu. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Inggih, matur suksma antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Titiang, Ni Wayan Sintia Paramita, pinaka pamaos kapertama. Ni Putu Bintang Santiari pinaka pamaos kaping kalih. Lan Ni Komang Trisna Saraswati pinaka pamaos kaping tiga. Lan pinaka duta saking Kabupatén Gianyar, Gianyar Dharma Raksata Raksita. Inggih. Sané mangkin aturang titiang bantang wiwada utawi mosi, inggih punika, dunia maya ngrusak kelestarian basa Bali. Malih apisan titiang matur, dunia maya ngrusak kelestarian basa Bali. Sané mangkin katur galah amenit mabligbagan. Inggih, durusang. Inggih, galah sampun telas. Sané mangkin kalanturang antuk galah mawiwada. Sané pacang kawitin titiang antuk pamaos kapertama saking Sekaa Cumpu, galah 2 menit, inggih durusang. Inggih matur suksma antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Titiang pinaka pamaos kapertama saking Sekaa Cumpu, jakti-jakti Cumpu, ring untang wiwada rahinané mangkin dunia maya ngrusak kelestarian basa Baliné. Ida dané sareng sami, sadurungnyané iraga patut uning. Napi sujatiné teges untang wiwada iraga rahinané mangkin? Dunia maya inggih punika kawéntenan ring piranti éléktronik sané pinaka ambaralaya, umpaminyané Instagram, YouTube, Facebook, miwah sané tiosan. Lan basa Bali inggih punika piranti sané anggén iraga ritatkala mabebaosan sarahina sané ketah kabaos basa ibu. Ring aab jagat sakadi mangkin kawéntenan ambaralaya prasida ngrusak kelestarian basa Baliné. Santukan ring ambaralaya punika prasida kawedar kontén-kontén sané nénten manut ring anggah-ungguhing basa Bali. Sakadi sané munggah ring Badan Pusat Statistik Provinsi Bali, 80% krama Bali sané ngawigunayang ambaralaya punika. Ring 80% punika, akéhnyané 52%, alit-alit napi malih para yowana Bali sané ngamolihang kontén-kontén sané nénten manut ring anggah-ungguhing basa Bali, umpaminyané kontén sané nganggén basa kasar. Tiosan ring punika, sakadi data sané kapolihang ring tetilik olih BRIN, akéhnyané 87% krama Bali sané nénten midep ngawigunayang basa Bali punika. Santukan kawéntenan kontén-kontén sané nénten manut ring anggah-ungguhing basa Bali. Punika nyihnayang, yéning ambaralaya punika prasida ngrusak kelestarian basa Baliné. Inggih, galah waliang titiang, suksma. Inggih, kantun wénten galah, menawi jagi kawewehin, sampun. Sané mangkin katur galah majeng Sekaa Tungkas antuk pamaos kapertama, galah 2 menit, inggih durusang. Inggih, suksma antuk galah sané sampun kapaica ring titiang. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, pamekas Palungguh Gubernur Bali sané dahat singgihang titiang. Lugrayang titiang nepasin saha nampénin penampén saking Sekaa Cumpu iwau, mapaiketan ring bantang wicara, dunia maya ngrusak kelestarian basa Baliné. Inggih, penepas titiang kadi asapuniki. Ida dané Sekaa Cumpu, ngiring alon-alon dumun, sampunang jeg matbat, maosang dunia maya pinaka pangrusak kelestarian basa Baliné. Wénten makudang-kudang tata cara ngulati basa Baliné werdi, silih tunggilnyané malarapan antuk dunia maya utawi ambaralaya. Riantukan ring dunia maya parajanané sampun kasiagayang tata titi mlajahin basa Bali. Sang maraga pradnyan ring basa Bali sampun mautsaha migunayang ambaralaya utawi média sosial pinaka sarana ngwerdiang tur nglimbakang basa Baliné. Tegarang ja pratiaksayang ring www.diariguru.com, irika munggah program tata titi ning mlajah basa Bali alus. Indiké puniki kacihnayang, kawéntenan dunia maya boya pinaka pangalang, ritatkala parajanané pacang mlajahin basa Bali, napi malih sakadi penampén ragané pinaka pangrusak kelestarian basa Baliné. Sakéwanten, dunia maya prasida kaanggén titi pangancan pinaka sepat siku-siku pamatut ritatkala parajanané pacang mlajahin basa Bali. Sajabaning punika, mapaiketan ring masa digitalisasi sakadi mangkin, makasami ring sajebag jagaté puniki patut nandang perubahan, mawastu kakuub antuk dunia maya. Sapunika taler iraga sareng sami ten sida lepas saking migunayang ambaralaya utawi média sosial. Sampunang bobab utawi munafik, iraga sareng sami pastika mawastu kakuub antuk masa digitalisasi. Sakéwanten iraga sareng sami patut wicaksana milah-milah sané encén mawiguna miwah tan mawiguna. Pinaka bukti sané dahat mawiguna inggih punika ritatkala pamargin Bulan Basa Bali sakadi mangkin puniki, silih tunggilnyané Wimbakara Masatua Bali miwah Wimbakara Wiwada, makasami para pamilet saling langkungin muka YouTube mangda prasida kaanggén pratiwimba utawi sesuluh, pinaka sangu ritatkala ngamiletin wimbakara punika. Galah sampun telas. Malih akidik. Sinampura, galah sampun telas. Inggih. Sané mangkin mawali saking Sekaa Cumpu antuk pamaos kaping kalih, 2 menit. Inggih, durusang. Inggih, suksma antuk galah sané kapaica ring sikian titiang, pinih riin titiang pacang nepasin napi-napi kémanten sané sampun kabaos iwau saking Sekaa Tungkas. Dané Sekaa Tungkas, iwau dané nguningayang yéning dunia maya punika nénten ngusak kelestarian basa Bali. Kémaon, titiang miwah semeton titiang saking Sekaa Cumpu sampun midartayang data-data utawi kasujatian sané jakti-jakti kawéntenannyané. Sinah sampun indiké punika nyihnayang basa Bali pacang rusak kelestarian basa Baliné punika. Inggih, sané mangkin titiang pacang ngwewehin napi-napi kémanten sané sampun Paica olih semeton titiang pinaka sekaa cumpu. Titiang miwah semeton titiang jakti-jakti cumpu majeng ring mosi indik dunia maya ngrusak kelestarian basa Bali. Napi mawinan kadi asapunika? Santukan ring aab jagate sakadi mangkin sane ketah kabaos saur tanpa wates utawi era globalisasi, sayuwakti akeh pisan parikrama Bali sane nganggen dunia maya punika. Santukan krama Baline nenten tatas uning ring kawentenan dunia maya punika, taler nganggen dunia maya punika nenten antuk becik. Kemawon ring aab jagate sakadi mangkin kantun akeh video-video sane nganggen basa Bali sane nenten manut ring angga-angguin basa utawi basa kasar. Sakadi sane munggah ring Badan Pusat Statistik Provinsi Bali, yening yowana Bali ring aab jagate sakadi mangkin sane nganggen basa Bali sampun sayan arang, Ida Dane. Yening dumun sane nganggen basa Bali punika akehnyane wenten 60%, kemawon mangkin akehnyane sampun 58%. Indike punika nyinahang basa Bali punika sampun sayan-sayan rered sane ngawigunayang. Inggih, wantah kadi asapunika atur titiang, galah waliang titiang, suksema. Kantun wenten galah, menawi jagi kawewehin, sampun. Sane mangkin mawali ring sekaa tungkas antuk pamaos kaping kalih, galah 2 menit, inggih durusang. Inggih, suksema mawali antuk galah sane sampun kapaica ring pasikian titiang. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, titiang pacang mawali nepasin napi luir sane kaodar olih semeton sekaa cumpu. Titiang taler nenten pisan cumpu ring penampen ragane, maosang dunia maya ngrusak kelestarian basa Baline. Ida dane sekaa cumpu, yening maosang paiketan dunia maya miwah basa Bali ring masane mangkin, makakalih punika raket pisan paiketannyane, bilih-bilih tan sida kapalasang. Yening nargamayang tan bina luir I Bendega sareng jukungane. Basa Bali punika sat waluya I Bendega, raris dunia maya punika waluya jukungan. Napi paiketannyane? Jukungan pinaka piranti I Bendega masusupan miwah nglintangin segarane. Sapuniki sesamiane. Dunia maya pinaka piranti parajanane nglimbakang miwah mlajahin basa Bali. Riantukan napi luir sane kasaratang olih parajanane, pamekas sane makayun mlajah basa Bali, dunia maya utawi media sosial sayaga pacang nyawis. Antuk punika ageng pisan yasanipune media sosial. Riantukan antuk punika ageng pisan yasanipune media sosial sane marepa ring basa Baline. Bilih-bilih kantos nyurat aksara Bali, sampun nyiagayang program karakter map, yan tan ragane percaya durusang takena Tante Google. Tios ring punika Ida dane sekaa cumpu, sampun danja nyingakin ring sisi kaon kewanten. Basa Bali sane nguni sangkil pisan kaplajahin, iraga patut rauh ring guru nabe, mabuaka mlajah basa Bali. Sakewanten sane mangkin ngawit saking nglimbaknyane dunia maya utawi media sosial, basa Bali mawastu dangan antuk kaplajahin mapiranti antuk program Google Translate. Durusang pratiaksayang, asapunapi ja sangkilnyane mlajah basa Bali, yening sampun masawitra sareng dunia maya utawi media sosial, pastika pacang kawantu. Indike puniki nyinahang dunia maya setata ngwardiang basa Baline. Inggih, Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, kadi asapunika penampen titiang pinaka penepas napi luir sane kaodar olih semeton. Inggih, galahe waliang titiang malih ring pangenter acara, suksema. Inggih, sane mangkin mawali antuk pamaos kaping tiga saking sekaa cumpu, galah 2 menit, inggih durusang. Inggih, suksema aturang titiang majeng ring pangenter acara antuk galah sane sampun kapaica ring sikian titiang. Ida dane sekaa tungkas, sadurung titiang maosang indik dunia maya ngrusak kelestarian basa Bali, lugrayang titiang mataken dumun sareng ida dane sekaa tungkas. Sane kapertama, sapunapi iraga prasida ngawigunayang media ambara laya, yening sakadi data-data sane sampun kawedar olih semeton titiang iwau, wenten akeh pisan yowana Bali sane ngangge media ambara laya nenten becik punika, ida dane sekaa tungkas. Tiosan indik punika, mawit saking sane kasurat olih tim medis Siloam Hospital, sane kaunggahang tanggal 22 Agustus warsa 2024. Wenten 9% pawesanan media sosial majeng ring kesehatan mental para yowanane. Indike punika nyinahang ida dane sekaa tungkas. Yening iraga sareng sami sampun uning ring kesehatan mental punika, pastikannyane ring kesehatan mental puniki pacang ngrusak kelestarian Bali sane wenten, ida dane. Indayang nika sampun. Inggih ida dane sekaa tungkas. Malih apisan titiang maosang, Dunia maya ngerusak kelestarian basa Bali, titiang cumpu pisan indik bantang wicara rahinane mangkin. Mawinan titiang miwah semeton titiang sampun midartayang data-data sane jakti kasuksemannyane miwah Ida Dane sakatungkas. Indik data-data punika sampun kawedar olih BPS. Indike punika nyinahang dunia maya pastikannyane prasida ngrusak kelestarian basa Bali sane wenten ring jagat Baline puniki. Mawinan kadi asapunika sane prasida atur uningayang titiang, galah waliang titiang majeng ring pangenter acara. Inggih, suksema. Kantun wenten galah menawi jagi kawewehin. Sampun. Sane mangkin katur malih galah puniki majeng sakatungkas antuk pamaos kaping tiga, galah 2 menit, inggih durusang. Inggih, suksema mawali antuk galah sane sampun kapaica ring pasikian titiang. Titiang maka pamaos kaping untat saking sakatungkas pacang mawali nepasin, mungguing sane kaodar olih pamaos ragane saking sakacumpu iwau. Titiang taler tetep ajeg miwah kukuh tan satinut ring panampen ragane. Riantukan, saking ngawit Darma Wiwada puniki kamargiang, ragane setata nyengguhang dunia maya sane ngrusak kelestarian basa Baline. Mangkin titiang mataken ring ragane. Ragane uning napi basa Bali alusne matan batis miwah bulun batis? Yening mangkin ragane makta HP, samaliha menawi nenten prasida nyawis, pastika ragane gegesonan mataken ring media sosial. Ampura Ida Dane sakacumpu, titiang wau wantah magegonjakan. Ida Dane sakacumpu, ngawit saking lawas kantos rauh kayang kamangkin, basa Bali punika setata kawerdiang. Riantukan, basa Bali pinaka piranti mabebaosan pamekas pantaraning krama Baline. Raris, sasukat embasnyane dunia maya saha sampun nglimbak sakadi masane mangkin ngardinin parajanane sayan nincap pikayunane malajah basa Bali. Riantukan, media sosial punika satwaluya pasayuban sane welas asih tanpa wates, satwaluya guru sane madue kapradnyanan sane nenten wenten nyamen pada ring sajebag jagate. Sajabaning punika Ida Dane sakacumpu, yening praktiasayang, basa Bali punika boya ja sawates mabebasan kewanten, sakewanten, aksara Bali sane pinaka urip, sane pinaka jiwatman, sane pinaka nafas basa Bali patut taler resepang. Iraga sareng sami sampun uning asapunapi tenget miwah sengkilnyane nyurat aksara Bali. Napi malih, ri sasukat nglimbaknyane dunia maya sakadi masane mangkin ngardinin parajanane sayan meled melajahin basa Bali. Cutet, tan wenten bukti sujati media sosial ngrusak kelestarian basa Baline. Napi malih, Gubernur Bali duk rahina Saniscara tanggal 11 September warsa 2021. Sinampura galah sampun. Inggih, suksema. Inggih, sane mangkin katur galah nyutetang bebaosan, sane pacang kawitin titiang saking sakacumpu antuk galah amenit. Inggih, durusang. Inggih, suksma antuk galah sane kapaica ring sikian titiang, pinih riin titiang jagi mataken majeng ring sakatungkas. Yening dane nguningayang iraga prasida mlajah aksara Bali nganggen media ambara laya punika, sira sane pacang mlajahin nyurat aksara Bali nganggen media tradisional punika pacang katinggalin? Inggih, sane mangkin titiang taler jagi mataken. Ring dija dane polih data yening dunia maya punika pacang jakti-jakti nincapang kawentenan basa Bali punika? Inggih, ida dane sareng sami, titiang pacang nyutetang napi-napi kemanten sane sampun kabaos iwau saking titiang miwah semeton titiang saking sakacumpu. Titiang miwah semeton titiang jakti-jakti cumpu, indik dunia maya ngrusak kelestarian basa Bali. Santukan ring aab jagate sakadi mangkin, basa Bali punika nglimbak nganggen basa sane nenten manut ring anggawin basa utawi basa kasar. Titiang miwah semeton titiang sampun ngicenin data-data utawi kasujatian sane jakti-jakti kawentenannyane. Taler sampun prasida nepasin saha ngruntuhin napi-napi kemanten sane sampun kabaos iwau saking sakatungkas. Inggih, wantah kadi asapunika atur titiang, galah waliang titiang, suksma. Kantun wenten galah jagi kawewehin malih? Sampun. Sane mangkin katur galah nyutetang bebaosan saking sakatungkas antuk galah amenit, durusang. Inggih, suksma antuk galah sane sampun kapaica ring pasikian titiang. Ida dane sareng sami sane datuangiang titiang, lugrayang titiang nepasin lan nyutetang napi kemanten sane kaodar olih ragane, mapaiketan ring bantang wicara dunia maya ngrusak kelestarian basa Baline. Sane kapertama, kawentenan dunia maya prasida kaanggen darma tetimbang pinaka sepat siku-siku pamatut ritatkala parajanane pacang mlajahin basa Bali. Samaliha basa Bali prasida nglimbak ring sajebag jagate puniki bilih-bilih rauh ka mancanegara. Kaping kalih, yéning cutetan titiang, basa Bali sawaluya bendéga raris dunia maya waluya jukungan, madasar antuk punika dunia maya pinaka piranti parajanané nglimbakang miwah mlajahin basa Bali. Raris, ring masané mangkin nglimbaknyané dunia maya utawi média sosial, basa Bali mawastu dangan antuk kaplajahin. Sané kaping tiga, kawéntenan basa Bali punika nénten ja karusak olih dunia maya, riantukan dunia maya sané pinaka piranti iraga nglimbakang saha nglestariang basa Baliné. Inggih, suksma. Sinampura, galah sampun telas. Nunas tepuk tangan Ratu Ida Dané sareng sami. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah asapunika iwau sampun kapiarsayang para jayanti wimbakara wiwada utawi debat sajeroning acara Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025. Titiang ngaturang suksma antuk uratian Ratu Ida Dané sareng sami, taler titiang nunas agung rena pangampura yéning wénten atur titiang sané iwang. Makawasananing atur puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih kadi asapunika wau sampun piarsayang sané ngamolihang jayanti siki miwah jayanti kalih ring wimbakara wiwada débat mabasa Bali. Salanturnyané ngiring piarsayang penampilan sané ngamolihang jayanti siki ring wimbakara gending raré. Inggih durusang. Om Swastiastu. Uduh Sang Hyang Widi, sembah bakten titiang, saking manah suci nirmala, mangda jagat Baliné ajeg sutrepti. Cingak suryaning titiang, icén wara nugraha, kasukertan kawisésan, bekel urip titiangé ring kawekasan. Bali kumara, subakti ring tanah leluhur, tanah pertiwi pinaka dasar, dasar jagat Bali Dwipa. Sawah gunung danu lan segara, pura kahyangan ngiterin jagat. Punika sengker jagat Bali Dwipané, patut lestariang ajegang sareng sami. Ngiring mangkin tincapang baktiné, mabéla pati nindihin gumi. Swadarmaning Bali kumara sami, pinaka pewaris jagat Bali. tan kawisésan bekel urip titiangé ring kawekasan. Bali kumara subakti ring tanah leluhur, tanah pertiwi pinaka dasar, dasar jagat Bali Dwipa. Sawah gunung dan ulan segara, pura kahyangan ngitrin jagat. Punika sengker jagat Bali Dwipané, patut lestariang ajegang sareng sami. Ring mangkin tincapang baktiné, mabéla batin nendehin gumi swadarmaning Bali kumara sami, pinaka pewaris jagat Bali. Ngiring becikang parisolahé, dados jatma ring guminé. Nyujuhin bakti ring Sang Hyang Widi, pinaka trirena iragané. Iraga idep setata ngulurin sané kabaos indria. Kama lan kroda, loba matsarya, moha mada setata nguasain titiang. Duh Hyang Widi, ampurayang titiang. Dados jatma akéh agung dosa. Duh Hyang Widi, icén titiang wara nugraha, sida ngamargiang trikaya parisuda. sida lempas ring satripu. Ampurayang titiang. Suksema, Om Santi, Santi, Santi. Inggih kadi sapunika penampilan Sthita Pradnya saking Kabupaten Bangli, sane pinaka Jayanti Siki ring Wimbakara Gending Rare. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang. Selanjutnyane nyincap ring acara selanjutnyane inggih punika panyukserahang piagam penghargaan majeng ring para Jayanti Siki ring sajeroning Wimbakara. Taler ring galah mangkin jagi kasukserahan piagam warisan budaya tak benda majeng ring provinsi miwah kabupaten kota. Asapunika taler jagi kasukserahan piagam Bali Kerti Nugraha Mautama majeng ring Sang Sujana sane mayasa kerti ring sajeroning nglestariang miwah nglimbakang basa, aksara miwah sastra Bali. Sadurungnyane ngiring piarsayang dumun video profil panganugrahan Bali Kerti Nugraha Mautama. Om Swastiastu. Angayu bagia tim penilai Bali Kerti Nugraha Mautama sane warsa 2025 sampun nyawis kawentenan sane dados pemenang punika inggihan Ida Wayan Oka Geran Oka. Ding dong deng dong. Nah, punika ding puniki sampun dados suratang antuk aksara. Ida ngamolihang pinaka Sang Jayanti sajeroning Bali Kerti Nugraha Mautama sane kaping pitu, kacumawisang sangkaning pelestari aksara basa sastra Bali, naler mengembangkan, ngelimbakang basa, aksara lan sastra Bali saking linguistik masuk ke dunia musik, ngelimbakang malih sajeroning mistik, ya kan? Satyam Siwam Sundaram, Sundaram Jayatam Mertam. Punika kesenian sane utama pisan. Suaran wiyakrana tata basa puniki, puniki nadosang kalpana. Suara wianjani puniki dados lengkara. Mugi yasa kertin Ida Wayan Oka Geran Oka sida naler sayan-sayan ngelimbakang kawentenan aksara basa lan sastra Bali druene. Matur suksma. Ati semerti suksma, nyuksma sampun. Om Santi, Santi, Santi. Panyukserahan panugrahan Bali Kerti Nugraha Mautama majeng ring Bapak Ida Wayan Oka Granoka, durus ngambil genah ring panggung. Titiang nunas majeng ring Palungguh Gubernur Bali, mangda nyukserahang anugerah puniki, kasarengin anggota DPRD Provinsi Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, sareng Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Inggih, matur suksma. Selanturnyané jagi kalanturang antuk panyukserahang piagam warisan budaya tak benda. Sané kapertama, Provinsi Bali ngamolihang lima penghargaan, inggih punika Aksara Bali, Usada Bali, Cingkreman, Lawar Bali, miwah Layangan Tradisional Bali. Selanturnyané Kabupaten Klungkung ngamolihang empat penghargaan, inggih punika Aci Sang Hyang Grodog, Barong Suari, Mabayang-bayang, taler Nyepi Segara. Selanturnyané Kabupaten Jembrana ngamolihang kalih penghargaan, inggih punika Malé taler Bungbung Gebyog. Selanturnyané Kota Denpasar ngamolihang kalih penghargaan, Mapajar Griya Gedé Dlod Pasar Désa Adat Intaran, Maburu Désa Adat Panjer. Selanturnyané Kabupaten Karangasem ngamolihang tiga penghargaan, inggih punika Siat Api Désa Adat Duda, Tari Baris Panah, Tari Daa Malom. Inggih selanturnyané Kabupaten Badung ngamolihang kalih penghargaan, Tradisi Perang Untek miwah Tari Baris Keraras. Inggih selanturnyané Kabupaten Tabanan ngamolihang kalih penghargaan, inggih punika Tari Rejang Ayunan miwah Tari Baris Memedi. Inggih selanturnyané Kabupaten Buleleng ngamolihang kalih penghargaan, Tari Janger Kolok Désa Bengkala, Tradisi Amuk-Amukan. Inggih selanturnyané Kabupaten Gianyar ngamolihang siki penghargaan, inggih punika Topot Peliatan. Inggih, matur suksma. Selanturnyané panyukserahang piagam majeng ring Jayanti siki ring sajeroning wimbakara. Sané kapertama, lomba nyurat aksara Bali peserta SD, inggih punika Ni Wayan Vika Nigri Widianti. Selanturnyané lomba nyurat lontar peserta SMP, I Komang Wiraguna. Inggih selanturnyané lomba ngwacén lontar peserta SMA, SMK, I Putu Bagus Sidiana Sanggiawan. Inggih selanturnyané lomba masatua krama istri, peserta Pakis Bali, Ida Ayu Gedé Sasrani Widyastuti. Inggih selanturnyané lomba débat mabasa Bali. Lomba débat mabasa Bali peserta SMA SMK. Ni Putu Hening Kalia Dwantini, I Putu Gedé Widya Adnyana miwah I Gusti Ngurah Satya Damarnata. Inggih, selanturnyané lomba sambrama wacana peserta prajuru adat, inggih punika I Madé Moga Karisma. Inggih, selanturnyané lomba gending rare peserta SD, Putu Ayustita Pradnya Duyastra. Inggih, selanturnyané lomba drama modern berbahasa Bali peserta SMA SMK, Teater Jungut Sari. Inggih, selanturnyané lomba konten media sosial berbahasa Bali, Déwa Madé Bali Sugiharta. Selanturnyané lomba membuat film pendek berbahasa Bali, Putu Weda Dana Aryawan, I Kadék Beni Sukrawijaya, Kadék Jelita Dewi. Inggih, selanturnyané lomba menggambar satua Bali peserta SD, Putu Kaila Anindita Puriandari. Inggih, selanturnyané kaping untat inggih punika lomba desain poster digital mabasa Bali, I Komang Febrian. Inggih, matur suksma, selamat majeng ring para penerima penghargaan. Selanturnyané Ratu Ida Dané sareng sami ngiring piarsayang Sembrama Wacana Gubernur Bali sepisanan nutup Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025. Sepisanan ngluncurang petitis Bulan Basa Bali sané kaping kutus warsa 2026. Majeng ring Gubernur Bali, durus galah katur. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, shalom, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu untuk kita semua. Ida Sri Begawan Putra Nata Nawawangsa sané dahat subaktin titiang, sané dahat kusumayang titiang, Bapak Sekda kasarengin Ibu, anggota DPRD Provinsi Bali, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali, hadir langsung Bapak Danrem beserta Ibu. Tepuk tangan untuk Bapak Danrem. Beliau sangat semangat untuk jaga Bali. Para bupati, wali kota sajebag Bali, rektor perguruan tinggi miwah kepala sekolah SMA SMK sajebag Bali, pimpinan instansi pusat miwah daerah, sané wénten ring sajebag Bali, budayawan, sastrawan miwah seniman, taler para atiti krama Bali sami sané tresna sihin titiang. Asung kerta wara nugraha Hyang Widi Wasa, rahinané mangkin Saniscara Paing, Ukir, tanggal 1 Maret 2025, iraga prasida kacunduk mangguh karahayuning ring acara penutupan Bulan Basa Bali yang ketujuh tahun 2025. Para atiti sané wangiang titiang, selanturnyané ampura titiang berbahasa Indonesia. Titiang perlu mengapresiasi acara Bulan Bahasa Bali yang ketujuh ini. Astungkara sejak mulai dilaksanakan tahun 2019, setiap tahun bisa berjalan, meskipun COVID tahun 2020, 2021, bahkan 2022. Mangkin sampun yang ketujuh. Sané dumun, begitu titiang akan maju gubernur 2018, salah satu kekhawatiran titiang adalah anak-anak muda kita itu akan meninggalkan bahasa Bali, meninggalkan aksara Bali, dan tradisi serta kearifan lokal Bali. Karena gempuran yang begitu dahsyat, perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi digital, serta kemajuan dalam berbagai bidang kehidupan yang membuat situasi yang kita hadapi, ruang untuk berbahasa Bali itu makin sempit. Di sekolah, karena undang-undang harus berbahasa Indonesia. Di tempat kerja, karena kebutuhan kantornya harus berbahasa asing. Ada bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Korea di tempat kerjanya. Dan di rumah, karena kebiasaan di luar, juga semakin sedikit yang menggunakan komunikasi berbahasa Bali. Titiang masih mencatat di rumah nu nganggon mami papi. Ya. Bahkan mother gitu. Sap jak i mémé, sap jak i dadong, sap jak i kaki. Itulah salah satu pertimbangan titiang untuk membangkitkan kembali budaya Bali. Salah satu peradaban Bali ini adalah budaya yang paling kuat. Dan budaya ini pembentuk utamanya adalah bahasa, aksara, dan sastra. Itulah sebabnya dalam visi nangun Sat Kerthi Loka Bali, titiang mendorong penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali. Diawali dengan pembentukan Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 4 Tahun 2019 tentang Desa Adat. Mengapa desa adat? Karena desa adat inilah lembaga yang paling kokoh, permanen, kuat untuk menjaga, melestarikan berbagai adat, tradisi, seni budaya, dan kearifan lokal Bali. Kita bersyukur punya desa adat di Bali, dan titiang perlu menyampaikan bahwa hanya Provinsi Bali yang desa adatnya masih utuh dan eksis perannya sampai sekarang. Tepuk tangan untuk Bali. Karena titiang di DPR ketika merancang undang-undang tentang pemajuan kebudayaan, memetakan seluruh budaya di Indonesia, di berbagai daerah, itu desa adatnya sudah punah. Ya. Kita bersyukur desa adat di Bali bisa terjaga sampai sekarang. Itulah sebabnya desa adat ini harus kita perkuat terus. Dan sejalan dengan itu juga titiang melanjutkan pembentukan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2020 tentang penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali. Jadi dua peraturan ini adalah untuk memayungi seluruh kebijakan untuk penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali. Diawali dengan Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang pelindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Kemudian Peraturan Gubernur tentang penggunaan aksara Bali. Kemudian Peraturan Gubernur tentang penggunaan busana adat Bali setiap hari Kamis, Purnama, Tilem, dan Astungkara. Tidak saja Kamis, Purnama, Tilem, bahkan hari-hari penting sekarang sudah banyak yang menggunakan busana adat Bali seperti sekarang. Ya. Dulu jujur saja, waktu titiang di DPR, berbusana agak sembrono. Ya. Modalnya kaos merah, celana hitam, kalau di Sembiran pakai sarung. Karena jadi gubernur harus menegakkan budaya Bali, jadi terpaksa harus berbusana yang bagus. Kéné benar ini, ya. Tapi kan jadi cakep gitu. Ternyata Gubernur Bali jadi awet muda. Terus diarahkan sama Ibu Putri soalnya. Yén sing rapi kena opak jumah. Luung masih gitu. Dulu dia sembrono, ya. Kita melihat tadi, anak-anak, sengaja titiang minta Pak Kadis coba tampilkan debat dalam bahasa Bali. Ya. Ternyata bagus sekali tadi. Tepuk tangan untuk anak-anak kita yang tadi itu. Pak Danrem, titiang perlu menyampaikan, waktu pertama memberlakukan Peraturan Gubernur Bali, penggunaan busana adat Bali hari Kamis disertai dengan menggunakan bahasa Bali, titiang dapat informasi, DPRD-nya nggak ada berani sidang tiap hari Kamis. Karena harus pakai bahasa Bali. Kalau debatnya nyusun perda, nggak bisa dia dalam bahasa Bali, itu termasuk titiang juga gitu. Jadi, ampura niki, ampura niki, ampura niki. Ya. Ya. Tapi titiang sebagai gubernur tentu harus menyiapkan generasi ke depan. Yén cara titiang pun lingsir, kira-kira umur 90 tahun karang alain, kan lewat ampun. Tapi generasi penerusnya jangan kayak titiang. Ya, jangan kayak titiang. Harus betul-betul menjaga jati diri, karakter, dan identitas nak Bali. Ya. Beraksara Bali, berbusana adat Bali, berbahasa Bali, bersastra Bali, dan Bali-Bali yang lainnya. Pokoknya jag Bali kuwi. Ya. Contoh Cina, betul-betul dia taat beraksara Cina. Jepang taat beraksara Jepang. Korea juga. Thailand juga. India juga. Kita di Bali bersyukur sekali punya warisan aksara Bali. Kita nggak tahu beliau siapa yang menyusun aksara Bali ini dulu. Siapa saja, berapa orang, di mana, kapan bikinnya, nggak tahu. Tapi kita mendapat warisan aksara Bali yang, aduh, indah sekali. Metaksu. Itulah sebabnya titiang membuat peraturan gubernur agar nama jalan, fasilitas umum, kantor, pemerintahan swasta menggunakan aksara Bali. Tapi belum semua tertib. Banyak yang jalannya belum menggunakan aksara Bali. Di periode kedua ini, titiang akan keras tegas. Di periode pertama karena Covid, ten nyidang keras, karena pun baat soalnya. Kéweh hidupné. Yan mangkin titiang pun periode kedua, kan nggak ada lagi periode ketiga. Yén keras-keras sing pilih nyanan. Mangkin kan pun ten jeg ada, dah, gitu dah. Untuk memperkokoh, menguatkan budaya Bali dalam seluruh tatanan kehidupan itu. Karena inilah yang menjadi identitas sekaligus menjaga keberlanjutan eksistensi Bali. Hanya Bali yang punya kebudayaan yang begitu kaya, unik, dan unggul. Dalam urusan budaya, titiang berani menyampaikan, mengatakan, sing ada ngalang Bali di dunia. Di dunia. Yang baru tampil ini di permukaan mungkin baru 60%. 40% itu masih terpendam. Dan ada yang hampir terpendam. Seperti tadi tari Gabor, itu ingat titiang udah lama itu. Tapi baru ditarikan. Mungkin kalau nggak ditarikan, akan terus ditinggal, dilupakan akhirnya. Dan kalau itu terjadi, satu demi satu unsur budaya kita ini akan dihilangkan. Akan dilupakan dan ditinggal. Kita harus jaga ini baik-baik sebagai krama Bali yang bertanggung jawab. Dan kita yang perlu menyampaikan, Bali harus bangga dengan budayanya. Bali harus bangga karena hanya memiliki satu kekayaan, yaitu budaya. Bali tidak punya sumber daya alam seperti emas, batu bara, minyak, gas, atau tambang-tambang lainnya. Bali hanya punya budaya. Kalau budaya ini tidak terawat dengan baik, hilang dia, maka Bali ini itu tidak akan beda dengan daerah lain di Indonesia. Bali tidak akan lagi menarik bagi masyarakat dunia. Dunia tidak lagi cinta, sayang pada Bali. Apa yang dicintai, apa yang disayang untuk Bali adalah budaya. Mari kita rawat sama-sama. Ya. Kemarin titiang di Rakerda Asita, pelaku usaha pariwisata, titiang bicara keras. Tanpa budaya pariwisata di Bali nggak ada. Selama ini yang membangun pariwisata itu adalah budaya. Sebaliknya, pariwisata kurang membangun budayanya. Jadi karena itu semua pihak sekarang di Bali titiang akan ajak untuk menyatukan langkah bersama jaga budaya Bali. Inilah yang akan menjaga keberlangsungan alam, manusia, dan budaya Bali. Nggak ada lain. Hati-hati. Kita boleh mengikuti perkembangan modernisasi, perkembangan teknologi, tapi dalam arus perkembangan global ini, budaya itu harus tampil kuat, sekuat-kuatnya. Astungkara tadi, apa yang kita khawatirkan dulu itu terjawab. Ternyata yang debat tadi bagus, yang nyanyi lagu Bali tadi bagus. Jadi kita berharap anak-anak tadi yang jago debat bisa menjadi anggota DPRD di Bali. Bisa menjadi bupati, wali kota, gubernur, nah gitu. Supaya jangan gubernur kayak saya. Belewat soalnya. Jadi ke depan harus lain sudah wajahnya. Itu harapan kita sebagai basis kehidupan masyarakat Bali. Dari situlah kita akan memulai perkembangan peradaban Bali dan seluruh aspek kehidupan kita di masyarakat Bali. Karena itulah titiang dengan begitu bahagia bisa melihat Bulan Bahasa Bali berjalan dari 2019 sampai sekarang sudah yang ke-7. Kita bangga karena hanya Provinsi Bali yang menyelenggarakan Bulan Bahasa. Ya. Tepuk tangan untuk Bali. Kalau enggak, waduh, apalagi debatnya tentang konten media sosial yang berpotensi mengancam budaya kita di Bali. Tapi kita harus membuat arus balik. Dengan adanya perkembangan teknologi, justru komitmen dan kesungguhan kita menjaga budaya harus tegak. Terus berjalan dengan sekuat-kuatnya itu. Kalau tidak, maka kita akan menjadi generasi yang salah. Bisa terkena kutuk leluhur kita. Astungkara kita tidak di jalan seperti itu. Kita di jalan yang benar. Itulah sebabnya titiang mengucapkan terima kasih kepada seluruh jajaran pemerintah Provinsi Bali, kabupaten, kota, sampai ke tingkat desa, desa adat dengan tekun menyelenggarakan Bulan Bahasa selama sebulan, dari tanggal 1 sampai tanggal 28 Februari tiap tahun. Sekarang mundur 1 Maret karena titiang sebenarnya rencananya baru datang tanggal 28 malam. Tapi ternyata datangnya sudah tanggal 26 lalu. Saking tidak mau terlewatkan, harus hadir penutupan Bulan Bahasa gitu. Apa yang tadi ditampilkan, mari kita catat. Mari kita catat. Buat titiang itu sungguh membahagiakan kita. Sungguh menyemangati kita. Sungguh membangun kekuatan kita ke depan untuk melihat Bali dengan segala tantangannya, dinamikanya. Kita akan mampu bertahan ke depan, astungkara. Oleh karena itu, Ratu Ida Dané sareng sami, atiti sané dahat kusumayang titiang, izinkan titiang mengucap Om Awighnamastu, Bulan Bahasa ke-7 tahun 2025, titiang tutup secara resmi. Sekaligus meluncurkan tema Bulan Bahasa ke-8 tahun 2026 dengan tema Atma Kerti, Udiana Purnaning Jiwa. Becik pisan. Tahun depan, Pak Kadis harus lebih variatif lagi isinya. Nanti kita diskusi. Ya. Untuk adik tadi yang debat berenam, karena begitu bagus berbahasa, titiang pribadi memberikan support masing-masing 1 juta rupiah. Dan bagi si adik tadi yang nyanyi, anak tadi, 1 juta rupiah. Sebagai motivasi dan menginspirasi kita semua untuk melestarikan bahasa Bali. Inggih asapunika titiang matur, yening wenten sane iwang titiang nunas pangampura. Puputang titiang antuk paramasanti, Om Santi, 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 Om Rahayu, Rahayu, Rahayu. Inggih kalanturang antuk prosesi penutupan miwah ngeluncurang Printis Bulan Basa Bali warsa 2026 olih Gubernur Bali, mangda ledang nyarengin anggota DPRD Provinsi Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, miwah Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Mungguing prosesi puniki malih jebos jagi kacihnayang antuk ngenahang ketekung utawi kepompong ring tengahing sekar. Pamargin kauripane saksat taman ring jagate. Sang jiwatman wantah mamargi ring taman kauripan nuju genah galang apadang. Satmaka i ketekung, pamargin sang jiwatman tan sinah sajeroning heneng, mulat sarira, nyuciang raga tur nangiang kawicaksanan. Sakadi kupu-kupu sane nyuti rupa, sang jiwatman tan putus maprakerti, nglanturang tur murnayang pamargi sajeroning taman kauripan. Pamargi punika nyekala ring patitis atma kerti, udiana purnaning jiwa. Salanturnyane majeng ring Gubernur Bali durus ngenahang ketekung kepompong punika ring tengahing sekar. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Kadi asapunika, Bulan Basa Bali sane kaping pitu warsa 2025 sampun kasineb, taler sampun kaluncurang patitis Bulan Basa Bali kaping 8 warsa 2026, inggih punika Atma Kerti, Udiana Purnaning Jiwa. Salanturnyane nyangkepin parikrama ring rahina mangkin, ngiring piarsayang penampilan sane molihang Jayanti Siki ring masatua, inggih punika krama istri Pakis Bali, Ida Ayu Gede Sasrani Widyastuti. Durusang. Tes. Om Swastiastu. Yeh, dija ya alit-alit niki? Titiang niki ne masatua ring ngarep alit-alite mirib kari maplalianan. Nah, iriki wenten krama lanang, wenten krama istri, sampun alit-alite masadok, parindikan satuane sampun lintang. Durung, nggih. Puniki satuane dugase lintang nika. Wenten katuturan satua unduk I Bukal Pesu Peteng. Kacerita ada bukal manyama ajaka patpat. I Bukal ane wayanan, I Malong ané madénan, I Lelawah ané nyomanan, lan I Jempiit ané ketutan. Sadina-dina para bukalé ento setata ngorahang sorohné paling melaha di guminé. Cocora rero, rorero, cinjung kecek. Wah, Lung, tengengang matan cainé. Tolih bagus icang, kabinawa buka Sang Arjuna. Sing kéto. Sautina tekén I Malong. Éh, dija ada unduk? Sang Arjuna manggigiran ngap cai belog, sing cara icang, dueg icangé masaih tekéning Ida Sang Begawan Wraspati, nawang cai. Tuh mawinan kawikanan Ida tauladanin iraga anggon mabasa Bali ring rahina Wraspati, tur nganggon busana adat Bali nyén belog cai sing takonin cang. Nyén ngardinin tau nawang? Ida, Ida nyén, ah? Sang sing nawang, benjep takona, ajak Gubernur Bali. Suba lantas kéto, sautina tekén I Lelawah. Wéh, cai bagus. Cai dueg, yén sing ngelah pipis di guminé, sing maguna. Tolih. Sungkih icangé meliak buka basihé. Sautina tekén I Jempiit. Wéh, yén icang, siteng icang, buka Ida Sang Bima nyén maguang kéto nawang. Buin sada, yén idepina wanén icangé mranén buka I Lelipi Prare né tolih sitengé. Ah, ya, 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 ah. Sedeka iteh makedékan, jani teka ia I Bojog, klian soroh buroné magigir angap. Wéh, jodoh buka jam kejang. Nah, mapan rerainan nyaluk sesi kasangané suba pok. Nah, iraga soroh klian magigir angap, lakar ngaturang ayah nyén. Apang luung atur-aturané, iraga lakar ngunuhang wong-wongang, ngalih bala bungkah. Coba kéto. Kondén pragat, klian buron magigir angapné ngaturang ayah, saget bangras sautné I Bukal. Wih, cai Bojog. Makecos, makecos ngawak cai dini. Sing tolih cai. Icang soroh makampit, tolih. Kampit icang aja nyaman-nyaman icangé. Icang tusing patuh cara cai. Maka bejelé, buin sada magigir angap. Belih cai mapangarah, mangkadi cai lidini. Suba lantas kéto, jejeh ia I Bojog, lautnya magedi ka tengahing alas. Ri sedeké ngedekin I Bojog, jani teka ia I Kedis, klian buroné soroh makampit, tur mamunyi ban-ban. Kur, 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 kur. Kur, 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 kur. Jero Bukal ajak makejang, mapan rerainan Tumpek Warigané, sibarengan ajak Nyepi. Nah, iraga ngelonin ngaturang ayah, apang dabdab nyén atur-aturané. Suba ban-ban I Kedis mapangarah, buin bangras I Bukal nyautin munyin kedisé. Ih, buin cai mai. Ih, Kedis, mula matan cai di samping, sing tolih cai. Gigin icangé. Ah, ajak nyaman-nyaman icangé. Édéng. Apa tolih-tolih cai buin? Icang sing patuh cara cai. Mangkadi cai lu dini. Makesiab ia I Kedis, Lautnya magedi ka tengahing alas ditu, ia sebet sambilanga ngeling sigsigan. Jero, jero. Dong tulungin titiang nini. Nyakitang keneh icang, suba ban-ban icang ngaturang ayah. Saget edenganga ngigné ané berek-berek. Eh, mirip I Bukal sing taén masikat ya polonné. Ida dané, yén masikat nika pang kuda nggih awai. Yéh, nah, né bajang-bajang jegég-jegég di duri, pang kuda masikat, Mbok Gék. Imih, sing taén masikat kenyar-kenyir. Wéh, yén masikat to pang telu nyén awai, mara bages genjing. Lanturang satuané jani, kacerita, rerainané suba paek. Jani I Bojog munduhang para buroné ajak makejang. Wéh, sing nyak ya I Bukal nulungin iraga. Nah, para buroné ajak makejang. Jani lautang suba ané patutné nglumbih, lautang suba nglumbih, ané patutné ngalih pi, lautang maboros, maboros. Nah, patutné ngalih padang, lautang suba ka tegalé, ané ngalih woh-wohan, mai ajak icang, ajak ngalih ané nyangluh-nyangluh, apang luung lungsurané, apang luung sih, kéné, ajeng. Suba lantas kéto, magending-gending buroné ajak makejang, sambilanga ngunuh sarwa nyuh, poh, séla, kladi, ada masih tain belék magantung. Napi nggih? Malih siki, anak cerik mabaju liu. Nah, mamula lan ngalih jagung. Suba lantas kéto, sambilanga maliang-liangan, para buroné ngunuhang woh-wohan, sambilanga masih magending curik-curik, éling ida dané gending curik-curik? Durusang magending. Siki, kalih, tiga. Curik-curik. Nggih, nika sampun gendingang ugasi raga cenik, ngantos mangkin mangda lestari. Lanturang satuané buin, sedeka iteh ngunuhang woh-wohan, saget teka ya I Bukal ajak nyaman-nyamané, nagih ya doman. Wah, wéh, Bojog, Kedis, adi liu sajan ada woh-wohan. Wah, ning, cang nyak né, tuh, cang nyak masih, tenda mana cang? Adi cang semana apa kéné? Suba lantas kéto, sautina tekén I Bojog. Apa? Orang cai nagih doman. Suba lantas kéto, sautina buin tekén I Kedis. Eh, cai Bukal, mula dadi adi cai mai nagih doman di suudné gaé mai dogénan. Hah, sing tolih cai uli semeng kanti ka peteng, timpalé toya ngalih woh-wohan. Di suba suudné gaé dogénan cai mai nagih doman. Mih! Magedi cai suba uli dini. Suud suba cai matimpal ajak icang. Timbalina buin tekén I Bojog. Nih, kutun cang amah nyak ci. Nagih doman cai. Dibi cai ngorahang Tusing soroh magigi rangap, puan cai ngorahang, tusing soroh makapit, nyén sujatiné cai? Hah? Soroh apa cainé? Lungan suba paling mulaha, magedi cai uli dini, magedi cai uli dini, magedi! Suryakina ajak buroné makejang, wurr, wurr, tundung suba ya, suud suba ya, dadi krama banjar. Suba lantas kéto, énggotina teka tanduk menjangané. Suba lantas kéto, grebes tekén I Keker. Keker, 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 tundung suba ya, tundung suba ya, suudang dadi krama banjar. Suba lantas kéto, kajetina tekén jarané. Kajet! Éh, cai, magedi cai uli dini, suud dadi krama banjar. Sasukaté ento, para bukalé tusing nyak pesu lemah-lemahné, tuah bani pesu peteng-petengné dogén. Sawiréh suba gedegin banjar. Nah, Ida dané sareng sami. Asapunika satuan tiangé, parindikan alit-alité sané sampun lintang. Piteketin titiang malih alit-alité, sampunang alit-alité mayus. Sampunang alit-alité resem. Sampunang masih alit-alité ten nyak melajah, napi malih melajah aksara Bali. Nah, Ida dané sareng sami, wantah asapunika satuané dados satuanin titiang, menawi kalintang tambet wénten satua-satua sané lianan sané dados tauladanin. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih kadi asapunika penampilan Ida Ayu Gedé Sastrani Widyastuti, Jayanti Siki ring Masatua Bali Krama Istri Pakis Bali. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, salanturnyané pinaka panguntat ring acara ring rahina mangkin, jagi katur drama tari musikal sané mamurda Rahayu Lengka olih Teater Kini Berseri. Buana Pura, negri sane kaukir mawit tresna lan kaasrian alamne. Alas-alase rimbun, tur akeh wenten kahuripan. Yeh tukad-tukade sane ening ngawetuang tis, tur tanahe sane subur ngicenin merta antuk sakancan sarwa prani sane maurip ring duurnyane. Harmoni pantaraning manusa, alam, miwah sarwa prani sane tiosan makadi prana mantuk gumine puniki, ngardi sutrepti sane karayang olih waktu. Nanging, sutrepti punika mangkin wantah satua kemanten. Indika punika mauwah sekat wenten sosok misterius sane rauh. Antuk ambisinyane sane nenten prasida kaukur, dane nyingakin Buana Pura nenten dados panegara sane patut kajaga. Nanging sujatinnyané dados tambang logam mulia sané patut kakuasain. Ia nyogok para sulinggih sané loba, ngapus ipun mangda nyerahang hak ring alasnyané. Alon-alon, kaasrian jagaté punika dados karusakan. Taru-taruné rekrek, buron-buronan punika kailangan genah masayuban. Buka manusané, tanahé ngarot, pertiwi nénten naneng. Ipun mayuda, alas-alasé ngamuk, buron-buronané pongor. Bencana alam rauh ngabiseka makasami. Pangaptiné sakadi pudar, kapendem ring ungkur sengkala. Pamargi pacang kakawitin, pamargi sané pacang dados pangapti sané kaping untat, mangda prasida ngrahayuang Buana Pura. Lan mangkin, caritané jagi kalanturang. Penasihat, napi sujatinné sané wénten mangkin ring alam jagaté sami? Raja, ngawit saking info sané polih tiang, akéh parajanané ngadol lahan-lahanipun ring jadma asing sané nénten kauningin tiang identitasnyané. Napi sujatinné tetujon jadma punika nyuang lahan-lahan ring jagaté puniki? Ngawit saking data sané polih tiang, ragané matujon ngebat taru. Selanturnyané ipun ngaryanin tambang logam. Tambang logam? Nggih, patut. Nanging tiang nénten uning napi tetujonipun nambang logam-logam punika. Nanging pastika, santukan parisolahipun, alas-alas lakar usak. Rencang-rencang alas pun taler kroda. Lan mangkin sami keni bencana. Tan wénten solusi sané sida kanggén ngrahayuang jagaté puniki, penaséhat? Wénten, Raja. Napi nika, penaséhat? Niki wantah lontar sané madaging kidung pingit. Yéning kidung puniki katembangan, astungkara jagi sida nyomia rerencangan jagaté sané kroda. Ah, inggih. Yéning kadi asapunika, napi malih sané jagi kajantosang? Ngiring iraga sami ngwacén lontar punika. Nénten ja sadarana kénten, Patih. Santukan lontar niki nganggé aksara Bali. Aksara Bali. Aksara sané sampun punah. Lan nénten wénten sané sida ngwaci aksarané punika. Yéning kénten, napiké nénten wénten sané sida kabuat? Wénten orti sané pirengang tiang, wantah jadma-jadma sané kapilih manten sané sida ngwacén aksara Bali. Ah, minab nika putra iraga, Pangeran Kim Tayo sané sida ngwacén? Tiang tan percaya. Nénten wénten kaiwangan yéning iraga midenin, ngiring kokin ipun. Pangeran! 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 Tampan dan keren, cang berbeda. Siapa bisa lawan aku, sing ada. Kim Tayo naik ireng. Semua mata tertuju padaku. Langkah percaya diri selalu menyalawi. Aku yang terkeren, sing terima sing kengken. Dayang Boda Bina, Dayang Boda Bina. Bersinar lebih terang dari matahari. Lihat caraku berjalan sempurna. Modu ganar wone. Semua menginginkanku, ya. Namaku Kim Taeo, pangeran paling ganteng eo. Numbusin emosi, numbusin emosi. Wajahku yang mempesona, semua terpesona. Sing nyidang berkata, cinta eo, cinta eo, cinta eo. Aku bersinar di bawah cahaya. Mode nuni nadal tarawa. Mode nuni nadal tarawa. Semua mata mengikuti aku. Semua terpesona. Sing nyidang berkata, cinta eo, cinta eo, oh, cinta eo. Cinta eo. Annyeonghaseyo. Rahajeng yo. Yéh, wénten napi yéh? Aji sareng ibu nyambatang tiang? Pianak Aji, Pangeran Kim Tayu. Mantuka ring karahayuan kerajaan puniki, iraga sami patut ngrereh yowana sané sida mamaca sesuratan ring lontar puniki. Oh? Lontar? Tulisan apa né? Adi sing misi subtitle resa? Nika wantah sesuratan aksara Bali. Aksara Bali? Aksara napi nika? Tiang uningné wantah aksara Hangul. Manten? Aduh, mula tan patut kaandalang. Punapi yéning mapitulung sareng adiné, Putri Ayumi? Aduh, napi malih nika? Sampun, nénten wénten kaiwangan yéning iraga midénin. Ngiring kokin ipun. Putri Ayumi, Putri Ayumi, Putri Ayumi. Osa, osa minasang, osa, osa minasang, osa, osa minasang. Om Swastiastu. Osa, osa minasang, osa, osa minasang, osa. Ku gadis wibu. Aku hidup di dua dunia, nyata dan hayalan anime. Jadi pelarian saat hari menjemukan. Manga menemaniku di malam yang panjang. Dunia hitam putih penuh warna terang. Poster senpai di dinding, ku tatap setiap pagi. Lagu J-pop mengiringi langkahku ke hari ini. Kimonoku tak kenal musim, ku pakai dengan bangga. Seperti cerita anime, aku tokoh utama. Pakai kostum jadi peran yang kuimpikan. Di panggung cosplay, aku bebas terbang. Harajuku style warna-warni impian. Aku gadis wibu, tapi tak bau. Tapi aku tak bau bawang. Minasan konnichiwa, anata wa genki desu ka? Dunia boleh tertawa, lakukanlah yang kau suka. Minasan konnichiwa, anata wa genki desu ka? Dunia boleh tertawa, lakukanlah yang kau suka. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Banzai, banzai, banzai. Osa, minasang, konnichiwa. Wénten napi nyambatang tiang desu ka? Putri Ayumi, sida maca aksara ring lontaré puniki? Nani? Lontaru? Aksara napi niki desu ka? Nika aksara Bali. Aksara Bali. Demo, tiang wantah sida maca aksara kanji, hiragana, miwah katakana manten. Kan suba kaorahin. Bengkung sajan. Mih, Déwa Ratu. Alit-alité mangkin wantah fasih mabasa asing tetimbang mabasa Bali. Yéning kadi asapunika, identitas lan tradisi iraga sami lakar sayan engsap olih modernisasi. Yéning nénten para yowanané sané nglestariang tradisi, sira malih? Nggih, becik nika. Pesan moral. Lantas punapiang mangkin? Sira sané lakar tundén ngwacén lontaré? Ah, Raja, ngawit saking orta kedis sané pireng tiang, wénten pandita sané sida ngwacén aksara puniki, wastanipun Pandita Brahmananda. Pandita Brahmananda. Patut ipun magenah ring pondok sané nampek ring bukit damping kerajaan. Yéning kénten, iraga patut mapangidih tulung sareng ragané. Patih Wirasena. Inggih, tiang Raja. Tiang ngicénin ipun makta lontaré puniki, lan luas matemu sareng Pandita Brahmananda, mangda mapangidih tulung sareng ragané. Nggih, Raja. Tiang sayaga nglaksanayang titah Raja. Pangeran Kim Tayu, sarengin Patih luas. Eh, adi tiang harus milu, Éo? Pinaka praktisaka pemimpin kerajaan, niki wantah tantangan lan pengalaman sané becik. Eh, nanging. Milih nyarengin ngrereh pandita napi wajib militer? Inggih. Ngalih pandita manten. Tiang masih, tiang masih dot milu. Putri Ayumi, sampunang ila-ila. Yéning Kim Tayu séda, sira sané lakar dados pamimpin ring kerajaan puniki? Lah. Kesel. Pokokné tiang dot milu, milu, milu. Putri Ayumi, damé. Oh. Ngambul. Inggih, Pangeran, Patih, ngiring mamargi, lan rahayuang jagaté puniki. Alon-alon nggih, Pangeran. Anté gén, Bu. Lamun tiang ajak pasukan army, tiang pasti kabecik-becik manten. Nggih, Raja, iraga mamargi dumun. Ngiring, Pangeran. Ngiring. Ngiring sareng-sareng. Ngiring. Rahayuang jagaté. Sareng. Ngiring sareng-sareng. Sing ada ané ngeh ajak tiang. Tiang lakar milu nututin lan ngrahayuang jagat sakadi carita-carita ring anime. Hikuzo! Handa Caraka Data Sawala Magapangapa Jayanya. Panak siap mamadan pitik, panak bébék madan mamari. Dadi anak tan cukup cantik, harus bisa mabasa Bali. Aksara Bali. Panak sampi mamadan godél, panak méong mamadan tai. Yadiastun untuné bogél, tiang kal tetap mencintai budaya Bali. Ngiring makejang malajah aksara Bali, mangda budaya iragané kal tetep lestari. Anak Caraka Data Sawala, belajar aksara dengan riang gembira. Magabangga pajayanya. Gantuané adi kéné, né adi pelih né. Iki, né gantungan baju né. Iya. Apa kadén gaéné? Hah? Indira, mai ja malu ning tulungin ning. Inggih. Niang, asané wénten tamiu nika. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Émé, wah, wah. Wénten napi niki utusan kerajaan rauh mriki? Uningayang tiang. Tiang Patih Wirasena. Iraga sami saking Kerajaan Buanapura, lan niki Pangeran Kim Tayo. Annyeonghaseyo. Kawéntenan iraga mriki wantah kayun matemu sareng Pandita Brahmananda. Oh? Pandita Brahmananda sampun séda nika makudang-kudang warsa sané lintang, ning. Eh, seken ya? Men Ida nyén ya? Tiang wantah rabin Pandita Brahmananda. Tiang Pandita Brahma Janda. Ngidang gén. Sujatiné, napi sané prasida tiang wantu niki? Nggih, nggih. Niki Pandita. Iraga ngidih pepitulung maca lontar pingit puniki. Mangda sida nupdupang jagaté sané sedeng kroda nika badah. Lontaré niki madaging kidung pingit sané sida maguna yéning becik ngenembangnyané, lan patut katembangang ring pura sané wénten ring gunungé ditu. Tiang nak suba lingsir néning, ten sida mamargi joh. Nanging ragané ngidang luas sareng cucun tiangé, Indira ya. Ragané sida maca lan becik ngenembangang kidung aksara Bali punika, ning. Indira cucun dadong ngiring luas lan rahayuang jagaté. Inggih niang tiang lakar luas, acepang mangda labda karya sidaning don. Inggih, Gék Indira. Ngiring mamargi. Luung, luung, becik niki. Nyansan bek alas sané kaentep, nyansan bek lahan sané dadiang tambang. Selanturnyané, bos lakar ngebang cang pipis anggén mekatang logam-logam sané dotang ragané. Jeg entep buin punyané. Wah, kabedengan ragané rauh. Bos, tiang sampun ngentep alas bagian driki. Rumusan tiang, tanah driki taler madaging logam sané bos rereh. Patut, logamné bané alih icangé. Hah, selanturnyané, Punapi indik pipisné, Bos? Niki upah untuk cai. Ngadep tanah, mula cara instan énggal sugih. Pipis, pipis, pipis. Adipati, nyansan bek cai muka lahan tambang, nyansan bek cai lakar bang cang pipis. Siap, Bos. Punyan mah aluh ngidang mentik bin dija gén. Né penting pipis, pipis. Patut. Dija buin ada lahan né ngidang raga jemak? Ah, tenang gén, Bos. Tiang bang lah lahanné. Ngiring, Bos. Iraga ngopi-ngopi sareng ngortang indik puniki. Héh, Cicak Onyang, entebang alasné ditu nah. Mi Batara, éngkén né Batara? Wih, sampun rahat pisan kawéntenan alasé driki. Ah, nyén sing ngelah gaéné? Si Bosik ya. Iraga sami patut gelis ngamenahang alasé driki. Wéh, tolong, aduh, kerja monster ini, aduh, péléng lengan misi pukul lantang sebisa koncéng pasti tuh, aduh, éngkén né, wéh, wéh, tolong, wéh, ubré, aduh, lengan aja ndasé no. Wéh, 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 wénten napi niki? Ngudiang ipun mulai jejeh kadi kénten? Ditu ada monster. Wah! Monster! Wirasan tiang réncang-réncang alasé driki nu mitis dados monster. Ipun kroda riantukan alasé makejang sampun mundi. Ah! Manusa, manusa! Mimi, monster napi nika? Tiang marasa-rasa nika wantah monster papindayan alas sané mundi. Ipun mawasta Celuluk Rimba. Ah, iraga patut matiang celulukné ya. Pasukan Army, saksana! Dasar manusa! Cai ja onyang, suba ngugin alas! Cai makejang patut maan walesané. Woi, Putri Ayumi? Wikim, Wikim sing éngkén? Nyén baké mononé? Iya tuh, monster alas pundi? Nani? Nani monster, oh? Oh! Cang celuluk. Nani celuluk. Eh, tinggal! Ada meteor! Nani? Dija? Ula-ula! Iya! Ayumi! Oh! Si Bosik ya. Putri Ayumi, sing éngkén? Daijobo. Eh, Gék Indira, napi sida nganggén lontar puniki iraga sida nyomia celulukné? Ampura Patih, tiang lakar midanin dumun. Indakin Wangi. Suara Bayu Madut Sarini. Napda jagat mangda linggah uning. Wih, asané kidung ring lontar ngidang nyomia ipun. Wah, keren aja nah. Mula kidung sané suguha Desu né. Wah, tiang dot melajahin kidung aksara Bali to rasa. Ajahin iraga dong, Mbok Indira. Inggih, yéning kayun tiang ja ngajahin. Punapi yéning melajahné sambilang majalan gén? Iraga patut gelis-gelis neket ring tetujon ragané. Oh, ajan. Beneh masih. Mai berangkat. Hikuzo! Hei, dija monsterné orang ci to? Dija ya nah? Oh, to ya. Hah? Né? Né lu nak entik biasa gén? Né, né entik kedang adané né. Tingalin né buahné, ngelénténg. Colek-colek nah. Nah, nah. Oh, kéné nengil gén ya. Né orang ci monster, uli dijané ci orang monster. Sumpah, turi nak idup ya. Nak né sing pederi jak kola, sumpah bani gondong kola. Asané, ya ngelah cara anggén nyomia kroda jagat. Yén kéto, icang harus énggal-énggal mragatang misi. Misi? Misi apa? Misi yén ci matakon. Anacaraka data sawala maga bengeh pajayanya. Mih, becik nika, ternyata Gék Ayumi gelis masih ngapalang aksara nika nggih. Ah, Mbok Indira, yéning ngubah vokal uli e dadi o, éngkén carané? Oh, nika dados nganggén taléng tedong, sakadi puniki. Ah, kénten. Anacaraka ya, data sawala ya. Aduh, nénten sakadi punika nggih. Patih, dados contohin niki aksara a. Yéning kaanggén taléng tedong, kawaca napi dadosné nika? Oh. Mih, dueg. Iraga sampun neket ring sisin pasih. Ah, wirasan Patih, malih jebos iraga lakar neket ring gunungé né. Wah, becik san pasihé niki, udarannyané seger san. Wih, ongkeb no. Masugi malu néh, pang seger. Coba cingakin. Nika wénten bé anyut. Mih, napi sané nibénin ipun? Asan-asané ia makilit plastik. Wah, né pasti ulian Wi Kim Taeyo masugi di pasihé, plastik di muané ngaé cemar pasihé. Yé, jeneng né. Sing konyangan sing ngaé dal maoperasi plastik nah. Tak laporin ke karmiku. Konyangan nengil. Wusan, wusan, sampunang majajal é. Sepatutné iraga nulungin dumun béné nika. Patih, tulung ja bukain plastikné nika. Wih, adi tiang. Aduh, nggih, nggih, nggih. Oh, kéné san pajalan dadi nak tua. Ya. Béh, Déwa Ratu Agung, akhirné bisa masih tiang mangkihan. Wow, Putri Duyung. Dija ada Putri Duyung? Ih, dijane Putri Duyung? Eh, gek bu Putri Duyung nih, ada. Ih, tiang Putri Duyung ternyata dija nih. Oh. Hah? Dija nih. Eh, gek nih ketes ring sisin pasih nih. Eh, gek, sujatiné sira yo? Wastan tiang Gek Marin, tiang adalah duyung paling jegeg, nyololet, makelet-kelet, agak sedikit mulet. Sira ja sané nyeledet, ja suba pasti akan tapelet. Ayu. Hei Becan, napi sané nibénin ragané? Sedeng itoh yang ngelangi, béh, makesiab tiang soalné ada plastik ngengsut di bungut tiangé. Tuh ngranayang tiang kéweh mangkihan nawang. Timpal-timpal yangé bek masih kéto, ibi ada penyu koné cunguhné misi pipet, gén puan ada ubur-ubur makilit tali rapia, gén telun ada lumba-lumba, kaleng-kaleng koné papa. Sedih hatinya Gek kalau kayak gini tahu. Mih, niki makejang pasti santukan limbah-limbah sané kabuat olih para jadmané. Inggih sayuwakti nika. Tiang ngajak makejang idup di tengah harmoni. Igelan ombaké dados tembang. Lan umah tiangé makenyah ulian kauripannyané. Ané jani, pasihé mauwah dados sétra. Plastiké ané kakutang di pasihé, ané ngaénang timpal-timpal tiangé. Ento, ia i penyu sukak ulian luu plastik. Béné ngelangi di tubané, lan kaangkaang mati, kailangan warnané. Tusing ké cai ajak makejang ningehang apa ané ngaénang tiang ngajak makejang kakéné? Tusing ké katingalin tiang makejang nunas? Segarané ené tusing ja gelah tiang dogén. Sakéwala gelah cai ajak makejang. Lan jani ngudiang cai ngaénang usak umah cai padidi? Nah, suudang monto. Segarané ené tusing lakar siep buin. Ané jani lakar siatin, ngajak ia pajalan yéhé, lan angin makuus, ngajak makejang sarwa prani makejang pacang kausak. Dingehang jani segarané mamedih, ulian laksanané ané corah, saksana! Saksana! Wéh, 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 wéh. Waduh, nah éngkén né. Wih, kerauhan ragané. Adah. Mai Nira, punapi yén mbok gendingang kidung ring lontaré buin? Nyén nawang ngaruh. Enggih, enggih. Gendang gending Sang Pertiwi, puja mulya rahayu lengkeng. Ih, nak éngkén-éngkén tiang nih. Cara nak kehilangan kendali asané no. Gék, Gék wau kerauhan. Aget bisa kesadarang olih Gék Indira né, cucun pendeta sakti né yo. Suksema mbok nggih. Tiang percaya nu bek manusa-manusa becik cara semeton sami riki. Sané kangguh lan majuang antuk karahayuan jagat. Jani, titiang lakar mawali ka segara. Titiang akan menjadi duyung biasa. Pokokné yang percaya antuk karahayuan jagat sareng ipun sami. Puputan! Sayonara, Becan! Ih, ih, adi makejeran né, oh. Aduh, aduh, aduh. Matiang TV, matiang TV né. Aduh, mara geledug-geledug né asané linuh vulkanik saking gunung né, badah. Lah, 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 bukané iraga lakar luas ka gunung ento. Wirasan tiang, réncang-réncang alam nyansan kroda. Iraga patut gelis neked ring pura gunung satondén wénten erupsi gunung. Oh, nggih, nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, sareng-sareng. Ngiring, sareng-sareng. Manusa, jadma sané terus ngalih, terus ngeruk, sing taén marérén. Nakonang, apa sané lakar masisa yéning iraga sampun suud? Lan jani, icang dini, ring galah sané suba kalintang, lakar ngulang lingkarané patuh. Santukan sautané sadarana, né masisa, wantah apa gén ané bisa jemak icangé. Satondén onyangan telah. Aduh, akhir neked né yo. Nyén to, Deska? Wirasan tiang, ipun wantah dalang ring sami sané sampun wénten. Oh, jadi iya to. Cengblong. Ten, tetueknyané, ipun wantah sané nglaksanayang antuk napi sané sampun makadi. Oh. Wéh! Nyén ci? Ih, sing jelema nah. Asané ia to robot, yo. Wah, sugoi. Wéh, léklék ci munyin cang ada. Nyén ci sebenarné? Icang Buta Kalatron. Buta Kalatron? Napiké cai? Nggon mulpulang logam-logamné makejang. Ring masa depan, jagat icangé sing gadang cara dini. Misiné wantah debu ajak sisa-sisa loba cai i manusa dogén. Makané, icang buin mai ka masa lalu, anggon nyemak apa dogén sané masisa, satondén cai ja onyang ngusakin. Bagi cai ja onyangan, ené pinaka pamahbah. Bagi icangé ring masa depan, ené pinaka pamuput sané sing bisa katangkisang. Tiang nénten lakar prasida ngadepang makejang karyan ipun. Semeton sami, ngiring awasan wané ento. Mai iraga adu anggén igelan, sehebat-hebatné robot, pastika lakar kalah nglawan manusa ring bidang seni budaya. Oh? Sing nyeh, pasukan robot sayaga. Nggih, yéning kénten. Maju sih. Baang tiang maju sané kapertama. 괜찮아? Vấp ngã có đấy, khó khăn có đấy, ừ. Khó chịu vô cùng, nhưng mà, nhưng mà, nhưng mà. 괜찮아. Đinh, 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 đinh. Đinh, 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 đinh. 괜찮아. Đinh, đinh, đinh. blocked me on Facebook. And now you're going to die. Now you're going to die. Siba Sekia. Héh, igelan lan munyin cainé biasa, menang visual gén. Ah, Wi Kim Tayo, Wi Kim Tayo sing ngéngkén. Huh, tenang, bang tiang sané ngadepin ipun. Ikuso. And now you're going to die. Ya, kesel. Desa imut. Putri Ayumi, ten punapi, Putri? Hahaha. Seni budaya cai jak onyangan pun lakar engsap oleh modernisasi. Patih, ngiring iraga sareng sami nganggén tradisi Bali, mangda sida ngalahang ipun. Ngiring. Naskleng. Budaya, tradisi ring igel-igelan cainé siteng sajan. Iraga jak makejang sing ngidang ngalahang. Asané luungan icang balik ke masa depan. Asané cang suba cukup makatang apa ané alih icangé. Depang suba sisa uli konyangané, cai jak onyang né nanggung. Hahaha. Wéh, adi ci magedi, oh. Hahaha, mula getap kono ya roh. Mimi, Mimi, adi makejerané, oh. Dupi, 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 dupi. Gék, Gék, Gék Indira. Wirasan tiang kroda jagaté sampun ring puncaknyané. Gék, sepatutné gelisang lantunang kidung ring lontaré punika. Nggih, Patih. Bana linambang wija suci, mabunga santi ngrembakin. mangda linggah uning. Gendang gending Sang Pertiwi. Puja mulya rahayu lengkeng. Aget, aget. Kidung pingit punika sida mandemang kroda jagate. Asane uling jani, tiang taler patut mlajah mamaca aksara Bali, Neo. Tiang masih, tiang masih. Yening nenten iraga dados generasi penerus sane nglestariang alam lan budaya Bali, sira malih? Nggih. Becik nika. Pesan moral. Nglestariang jagat nenten wantah nglestariang taru utawi nyaga beburon kemanten, nanging taler indik nyaga paiketan iraga sareng sumber kahuripan. Ngiring iraga sareng-sareng ngaryanin satua anyar, satua indik kabangkitan, harmoni, miwah tresna ring jagat alam miwah budaya Baline. Santukan iriki genah iraga mawit, ring iriki malih genah iraga mawali. Rahayu lengkah, rahayu lengkah, rahayu lengkah, rahayu lengkah. Suci, mabunga santi makawangi, suara bayu madu sarining, gendang gending Sang Pertiwi, puja mulia, puja mulia, yang mapuja rahayu lengkah. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Mari bersama menjaga bumi kita. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Mari bersama menjaga rumah kita. Di balik alam dan budaya, ada warisan yang tak terlupa. Pesan di setiap aksara menembus waktu, ia berkata. Puja mulia, yang mapuja rahayu lengkah. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Mari bersama menjaga bumi kita. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Mari bersama menjaga rumah kita. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Rahayu lengkah, jagrahita semesta. Mari bersama menjaga rumah kita. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, kadi sapunika penampilan teater Kini Berseri. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, wantah kadi asapunika pamargin acara ring rahina mangkin. Malih pisan ngaturang suksma antuk sapangrauh taler uratian Ratu Ida Dané sinamian, taler nunas geng rena pangampura yéning wénten kakirangan ring pamargin acara. Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ledangang majeng ring teater Kini Berseri, jenek ring panggung, ledang majeng ring Gubernur Bali, foto bersama, majeng ring teater Kini Berseri, kasarengin anggota DPRD Provinsi Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, Kepala Dinas Budaya Provinsi Bali, Ratu Ida Begawan, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali, durus sareng-sareng foto bersama. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Hey! Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Woo, woo! Inggih durus, juru kamera. Satu, dua, tiga. Malih pisan. Satu, dua, tiga. Inggih matur suksma majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami sampun prasida nyarengin pamargin acara ngantos puput ring rahina mangkin. Mai bareng mabasa Bali, mai bareng magending Bali. Da elah iraga mabasa Bali, eda engsap tekén basa Bali. Basa Bali, ciri nak Bali. Basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang.